Whatalo whātua le mamalu si o tātou atunu Samoa. E ngata i le kalisi asfitu o le tōwhio mai Samoa turotasi. Ea ai o le rautele o si o tātou atunu o lo whafonga ma mai moa nei proklama. O le tātou proklama fo i nei whasolo o le tala lelei e FAAVAVAU. Tofu ale vai teimi o le soifuanga. Ma le tala lelei whapitoa na mai ai e le atua. I le teimi whaeu, wa mai e le atua o le whiau angelu e tōtolu. O le whiau lea e tali ai o so whainga ma tautia a satani i le toe i tūlā. Peitai, o ia tali, o le whiau angelu e tōtolu, o le tala lelei e FAAVAVAU. E lelei lea o na tātou malmalama lelei, i le tala lelei o le whaotanga. Langa o le tala lelei na e whalangolango mai ai whiau a angelu ia e tōtolu. O le tala lelei o le mālo, o le mālo o le atua, o le a whaatuina. No manatu lea, o lea manta usalau mai na au tau fia le mālo pokalama. E le whaalongo la i aile mamalu o le atunu. O no manatu lea o le ato i whaafonga lelei, i le faamatalaina o Feagaiga. Leanga a whai e le faaolaina Tatou i se lotu. O le a lape e faapefea na faaolaina i Tatou. E faaolaina i Tatou i me tau o Feagaiga. Feagaiga o sia tuai, Feagaiga o sia e le atua ma Israelu, whalangolango i tulafono. Feagaiga fou o le Feagaiga o sia e le atua ma Lona alo Iesu. E whalangolango i a Iesu. O ia Feagaiga i lua, ua whalangolango i ailo tātou whaotanga. O na tuinatu la lea o te mana te tai na lava le proklama na alu le ea. Lea ngai le i whafonga i ele atunu. Ia o na tui soso ai lea o tātou mtau pui vai asa lea. Ai mol teimi nei, whamani ele atu ele whafonga. Wai tanu o lea wairai, e toi a fia mai Yesu. Watu putele o le pato, e toi a fia mai Yesu. E a fia mai, e a fia mai, e toi a fia mai Yesu. Prea tātou te tālu. Lo mātou te mai o le langi. Awanga i atu le nei pāneta i lona whai unga. Oe au mai ai mātou o le toi whi au muli muli. Ne e whi talai ai e whai ma muli mau i atunu uma. O no o mai ai lea o le ngā taanga. Na mātou whaftai le tua le nei whi au e au mai. E ia tāpena ai masauni au mātou tangata. Mo le aso tele te whio mai ai. Mātou talo, alofa le atua whapea na te talaina le latou whafonga. Ma le mātou whalongo. Ia mawhai no oifo le taele o loto, ma whina ngalo le lo loto le alofa. Na e sa ilia ia lavea ilo nuu. Ai mai lau ona vai wana o se fuefu le lele. Tumuina i lo tumu a totoe manino lau whiau. Ma oifo le taele o loto ma whina ngalo. Lo lava suafa Yesu Kiriso ua ole mvara o toi nei. Amen. O le atua la tātou mtaupu nei pō. O si Feagaiga le atua ma Lona alo. Ina ia tātou maua le ola e FAAVAVAU.
O sia le Atua o le Feagaiga. Ma Yesu Keriso wa vea masui o e mau. Ina ia maua I Tatou. O le ola e faavavau ia saunia mo I Tatou. Titono le tispaia. Lo iai le tala le tangata na whatauina lo na whaotanga. I se ai whatauwa. Tolus fulu tupe po siliva na whatau ai e ia. Ma whaalata I nailo na li whaola. Whaitau e tusi o mātai e lusul fitua bre tolu. Lo na ingo yuta, wailo yuta o le whalateina o ia. Wa whasalaina o ia. Salamoa i leo o ia wa toe ave tupe tolu ngafulu I leo whaitau lang sili. Ma toe ina. Whatauina yuta I tupe tolu sfulu na te whalata le li whaola. E maile lona I unga, ngalo e ngamumua fu pe valu. Whaatau fo I ele nei tangata, le whanua le tongi o le ami o le anga. Na ti tō fo o ia, wa pāilun manava, wa masai whawholona ngā au umalava. Samoa ni upu sili na mātanga ia upu ele mawhai no tautala iai, pe ana le tu siel tispa ia. Au alan tu siel tispa ia, e mana o le tu e tau mai, le mātanga o le ungol tangata, ai na te whaalata ina le Atua, ma le fionga le Atua, na e whalongo iai po te tasi. O le fisili le fiafi nei, o le alau tau whaotanga, mo yuta e tolus furu tupe, po silivan whatau ai. Ai mo oe o le alau tau, te whatau ina e whaotanga, na saunia Yesu. Pepa sikaleki, o lau lotu, o lau tofi, vi inga mai tangata, e tofu al tangata malana tali. Le pol nei ala Tatou whalongo ai. O Samoa, e tolu o na tupua. Tupua o tapua inga. E le masino tangata e ti ngana la tau loal finangalo le Atua. E le mawhai na sui. Mafuangana na ufea tuai, alu e fesili lau whaifiau. A whaifiau na alu le aonga. E tau atu ia oe, o le saapati as fitu, o le asto nai. Ala mea rin tausi la sa, pau ala mea waola mai ai. Ala i whanau le tua I lotu ese. O le wau mai le tua le whiau muli whai mai e sue whai ma mori mau. Pe e te talia, pe e te le talia. Aua mamā le tua, na e whalongo I ai, I le whiau le po ma le po. Tupu o tupuanga, tupuanga o ainga. O lo tamasa whai whiau, o lo tina, o le whale tua o le whaiwhiau. O lo tua a. O le uluai whaiwhiau la mo sai sa pali I savai. Ai alu na maa whamanatu I savai e te waile ngō Willie leo te ngō ai. A whai na whamaoni Willie le nā, I le atua le malama nei ai loa, ngā luenga sufit tols fulu, na whapale pale le atua I ona Paul Valea. Au whetalai mai nei, I tangata uma, ina ia salamo aisea, wa whatuina e ia le aso, e whamasino I nai le lalangi, ma fuangana wa mai le whiau, langa wa lau whatune le langi, o le whamsinonga le tuolo whaia, o lona whaiunga e a fio mai ai. Tupuo tu ina nau o le olanga, pepa si kaleki, o le isi al fia ai le puaa, o me ino sia e le atua. A mafuana e alai ona le taliaina e tangata le whiau mulimuli e le atua. Peita, whafonga I le tau na whatau inai oe. Maofo ina e le atua le tau. Ioane tolu whapes fulma le ono. Wau whapea lava o nalu whamai o le atua le lalolangi. Wa iau mai ailo na tali e to tasi. Ina ia le whano se tasi. E whātua tua I a te ia, Yesu. Ai maua e ia le ola e faavavau. Wa sau sa tani, mo mono mai le lotu, I te tonu o le whaotanga. Ia le whano se tasi e whātua tua I lana lotu. Ai le mawhai se lotu na whaola oe, na o Yesu Keriso e to tasi. Mafu angana le wa mai le whiau muli e le tua. Fe talai Yesu,
tala ina foi lelei tala lelei o le malo. Tala lelei o le malo o le atua. I le atu lau uma e fai ma moli maunu uma. O na o mai ai leo ngā taanga pe te talia pe te le talia. Ai moli mau le fionga le atua. E moli mau le upo le atua na e whalongo iai. Talai le fionga le atua romo mua fau pua sfuma le ono o te le maa. I le tala le lei a Keriso. Samoa le o se lotu na oti mo oe. Yesu Keriso na maliu mo oe. Wa le mana lava leo le atua o lai la tu mo e fatu atua. E mua le yutaia a toa ma le eleni. Ona pou ma vai le yutaia e se le eleni. Peitai ina ua tala lei nu ese. Tasi ai tanganta uma i le silafanga le atua. Po nei, mai Amerika e tau Rusia e tasi il whanau le atua. Lo iai la tau e alo lofa i le atua. A wone li taimi e fili ai le atua. Po ai tangata e ustai a teia. Sisile le whiau la angelu. Mua le olo tu si el whalinga sulfa fa upe ono sulua. E amate lupu. Yo tau mata tau i le atua. Fai tau fai launga sulua sultolu. Se whalonga i le unga o neime o ma ia e matau le tua ma tausi ana polo inga. O le whiau e au mai e le tua li taimi. Wa ala langa lotu wa lea ngā tula fono le tua. Ai au mai e le tua le whiau muli e matau e le tua ma tausi ana polo inga. Whiau le wham sinonga. Wa o mai le tu waso le wham sinonga. Sisira, tasi valu tolu o. Sa wela mo sa tolu lima. Katoliko Roma, tolu valu me tesi, al tasi valu fa na whatau nu uai le valu anga umi le luafe tolu se lau tau sanga, o na mtaina leo l'fam sinonga, tani e lue valu fa pesulfa. Fai mailo le atua na whaapale pale le atua i o na Paul Valea, pau alman malama na iai, a le wo ne le taimi mulmuli al whiau mulmuli, wo mai le tuaso l'fam sinonga, Nai te si le fia le lei, e lei se wha msinonga e whai au nomas tu la whono. Wha au o sapati, e o te wifo i le na whai le langi, male lalo langi. Wa fuli tanga te ifo i le sa, o le sa o le aso, wha pau pau sa tapua i le la, na umai e le pule a Katoliko Roma i tonu, o le lot kerisiano, le wa fuli umai ai lalo langi. A umai e le tua le wha mulmuli aisa, te ifo ia Yesu le tua fofoa. Lango la iei whanau le tua la bilo ai tonu. Tausia sa a tangata e alo lofa i le tua. Mo oe, na mafuaina mai le tua le whiau. Le ngata i lea, le whiau langi e lulona lua. Whalinga sulfa fa upe ono. Na uloa le tasi ange lua lele le taulo te ingau le tala lelei le FAAVAVAU. Fai mai walanga ma le leo tele. Angelu lona lua, walanga le pau o papelonia. O le tala lei le FAAVAVAU. Vanga muli al tala lei. Fuatia le tua lot kerisiano. Wa pau maulalo. Wo ese ma le fionga le atua. Le ngata i lea le angelu lon tolu. Ai se ifo il manfe ai malona fatangata. E inu le toa sao le atua. Samoa e telefia vaai o sulu solo si au to lua ma si au whanau i le teimi sa saa mai ai mala o to sao le atua ai sea o no le whamau o lunga o lo loto fe au ia la to le whawa yaso o au ili mai fe au muri le atua e alu i lunga o le whangai le ele angelu lona whala le la pai il pol nei e ese mai to tolu angelu na felilei fatamilo i lolangi. Na filfilia le tua, le kalesias fitu. Pa wala me alas fitu fa popo le tala lei. O fe au angelo totolu. Le lele fatamilo i lolangi. Ye so lolangi le venga o fe au. Ale angelo mulmuli e te mau el falinga es fulmal valu. E le lele fatamilo. Ai sau mai lunga i lalo. O lona winga. O le teimi mulmuli. E sau mai lunga i lalo, o take over le nganga pa ia le ngā ruenga le tua ma le whiau. Ma whiliwhilia le tua e peo le aso Pentecoso, tangata mai le anu, ma le anu, ma le anu.
la tau te ver fe au mulmuli lo nu ue ia o tau ese mai a teia mai le falinga sulval fo pelua wa matua alanga o ia male le tele te fai tau fe au angelo to tolu fai mai wa alanga male le tele al falinga le sulval fai mai wa matua alanga o lona winga ile fe au alu na al fe au mana ole Atua e matua malepe ai o tupu al whanau o tangata ai a tāpena mo le langi ma le ola e whaavavau. A vea fwoi o ia ma me nofo ai te moni. Si sila o tau, no sau sa mo i tau sango mo vai, na iel tangata le ana ave e itu. Aina wham tau tala le tu e pi o whanongolongo. Whai mai o nofo anga o faapefea e mo moe ai la tau ma itu. Wha solo mai nu e tau sa vai. Aisea, wa vele lo tu kerisiano, ma meno nofo ai te moni, o na lawa usita i tangata, ma pele lo tu tangata, o la to tapo inga, ma la to lotu, nta ufa te moni wa palu mal tala lei. Samoa, o tele ita i se lotu, tangi lo lotu. Pe me to tisi pe te lamo sa pe te pope pe te asufitu o tangata o si o atunu e whano le ala malosi na alwheau o te mana e fuli le tua Samoa mo le tua i le toi tula al paneta ina ia mwhai na faaolaina whafonga i whaupu e lua whai mai ma mea e pui pui ai a nganga le anga uma te moni anganga leanga o te tonu o lot kerisiano o mea foi e pui ai man fele uma leanga ma le idisia o faamatala ili ele Atua o le pau o papelonia ma o faamatala ele Atua o mea faapau ia ua palu fatasi pero fe ati a tau le aso sa o le aso faapau o le Atua o le la le sawale ngo Sunday a se me sili no masi asi ai pau ane o le atunu o le langi e whaaliliu wha Samoa Sunday o le aso sa ai sea se whaaliliu mana sa aso o le la sa tapua i ai le la a ua whai maaso tapua i o Samoa whainu nu umai le waina o le toa sa i lana whaitaanga e kalesia le tue tasi lantane na o Yesu Keriso a le kalesia kerisiano i le so ua whaitaa matua whapaupau ma mai ai mea whapaupau palu whatasi ma le upumoni tau e le Atua o le waina o le toa saa o le Atua sisila voi tatou wai ai le swinga i le so no sau sa mo i tau sanga mo vaen whai misiona tele le HRPP whai il moto tina tasi ana malama tangata. Ole so, ne wa fava yaso. E tinga lava na latu. Ale lava saua tu singa. Ole aso mua ole sa pati ole Atua. Wale ilo tangata fai tau dis paia. Ai sea, vai fo il fe au angelo tolo le sengala. Ai mai wa pau papelonia la o tele. Wa ia fainu. Inu umai le waino to saula na fai tanga. O lai whainu e lei o nā le lei, ai sau le angelu lelo na wha, ua pau papelonia le ai tele, a ua whainu nu uma, i le waina o le toa sā i lana whaitaanga. Ma fua ngana ki ngana la tu le whiau, ai le mwhain whalongo, e le mwhain talia, ai sea, langa wa sau noa pope, Benedicts fuluono, awane i toi whaingola sao se aso le li, whaingol sa pati. Ma fuanga ti ngana lo tu fe o le Atua. Ai saua la so mua o le sa pati ai ovalo tua. Ai se lango sa no el pope. Ai ale Atua. Le Atua na fai oe. Le Atua lo wola lo falango lango ai. Fa upo tolu o falinga sul malvalu. O faula inga o na me fa fia. Tama ai ngai e u fatau o le langi.
tele company wa bankrupt ngau pe ana le kilisimasi al kilisimasi Christ Mass o le dismissal alanga tangata Merry Christmas, Happy Christmas, Happy Christ dismissal wa ve ese Yesu wa ti Yesu ai alalanga fia ai Merry Christmas manatu o lai fia ia ile tua au le la watu wa ti Yesu ya teia mai tis paia al faula ingo na me fa fia tamau ai ngai u fatu o langi fa fonga palinga sulvalu fa fa o nei ia ile fi au fa pito o toe reinforce pe toe faatalaina le feauna mai angelu e tolu au alanga maleleo tele aisea wa mamafa wa umal taimi fa mai lea wo fa longa tasi leo mai le langi e leo le angelu le na alanga pa u Babilonia le ai ese le leo ai o le leo Yesu fai tau falinga mta pueono e na o Yesu e totasi falinga lima na su e seisi te talaina fama failonga le langi le histio le kalesia e le maua seisi na o Yesu o le leono le tuaingo saita le mfai se angelu na fa pe mai lo nu ue e le maliu se angelu mo i tatou na o Yesu e me fai na fa pe mai lo nu ue langa na fa ta wina i lona toto ia outou ese ia teia ina nei fatasia outou ia nanga sala tofsia outou malol to sa Samoa te mana tau ati outou au na sau malol to sa le tua e le favasenga ni lotu tau mai lotu pope lotu ala le ngola lotu le ai tasi al mea saule malol to sa le tua se vanga nai la to uma na tfatai le ina le toto Yesu Keriso ta uami tonuina se vanga nai la to uma na talia Yesu malato stai le upu a Yesu fa fela tau mai la vaia pe ala langa il po a tola la vaia o le asofito le sa e tasi al filiai o ai fai mai ai no fai atu ai le ai o le lotu le fai mai ai le tua ba foana va tu le luinga le kalisia sfitu tu si mai se mau pos fa mauninga tasi e tau mai ai o le sfitu a sale tau si nei o le sfitu ana le sawela amtanga tele maua ai se na sui e male tol tasi valua las fau you like a le tu fa fo i al me le sawai ai oi tau si la sa mai lu pole tu lo unu ue o te tui nei po taitasi au te langona ina o le alofa i loto mo sio o tu non po le ale ngola loto anga mo te mana o le tu fatasi lo no tu fatasi e ustai le tua ma fai le finalo le tua si sila ile mo molti mo te o lo fa po lima e me o fai le tua wa to tasi le tua to tasi purvanga il vale tua mal tangata ele o Maria ele o selotu ai to tasi a le tu il vale tua mo o mau o il purvanga tasi o Yesu Keriso e a Yesu lo conito liman subtasi awa o ia na le dole ang sala na faile e ia mang sala o le suia i tatou ina ia ve i tatou mami o tonu ale atua fai tau i lau tispaia e avea masui o e mau anga sala au leanga oe anga sala umatangata ai mali wai le alo le atua ina ia ve i tatou mami o tonu ale atua aluenga fasu lua alanga la apostolo le ai foi se tasi wai ai le ola ele lava se ngoi lalo langi foi na mai tangata e mafai o na faaolaina ai tatou na o suafo Yesu peitrai fai mai le fionga le tua il teimo le unga to tele la to fai mai a tau le ie e le ai ase lotu le alanga Yesu
Lukai ono whaono fitalai Yesu. Se ale me whamai o tau ia tau le lie. Ai tau tele whaia me o te whaia tuai. Salamo e fitu alo na whaupu su tolu. Te talai le fionga le tua. O lo wala le tua. O lo ilo fale whai. Thy way, O God, is in thy sanctuary. Na ua fina ngalo le tua e la vea il tangata. E le mawhai o nā fio mai e la vea ai. E whano tangata. Langa le sisi mawhai na wa ai le tua. Tau lua tamaitina, tūla wal tele. Ai vai atu o sa valia e loi. Wa e loi sau ta vali sori. Umana soli te sa valia e sau lista vali sori. Ma mai lo lista mai titi. Mai mau pe ana mawhai tau nei loi valea. E o ese male awala male soli ai el ta vale. E fa mel tala lista mai titi. Pa awala. O le veo sesi o ta ua e peo se loi. Samoa mena na whaia le tua. O fina ngalo le tua. O le a faamaulalo le tua. Faaluan faamaulalo. Ina ia vea o ia. Batong yola. Masui o i tatou. Na ia tatou wola ma tatou whanau whafonga. Alipi e lua whapuruna o isa winga whaatasi ma le atua. E le manatuia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia. Ma le atua. Aua whaamaulalo o ia te ia. Whaamaulalo le atua wa liutina tangata. Wa winga mal polonga ina ua whaia whapeo stangata. Le whale whita whai o lona ata. O le ata o Yesu. Faamatalaina e mea al whale whita whai. Me sili na pai elma malu whasekina. O le ata o le atua. O Yesu o le atua. Le atua le alo. A ua whaamaulalo le atua. O whanau mai whalpovi e peo se tangata. A oia o le atua tangata. E le mwhaila na whasi e sesi. A wai le mwhaina pai sesi e whasioti le atua. Lai te tonu ia teia. Nei whaitau le tisio Ioane e tele teimino atu e tūlei. Whitongi ma ai nimo. Whai mai tisio Ioane a wai le i o ilon taimi. Peitai. Whai mai tisio Filipi. Wai loa o ia whapuevalu. Nei loa o ia wa tino mai tangata. Wa whaamaulalo e ia te ia. Wa na ana wo ina maliu. O maliu leo le sātau. Whatoanga i ke semane. Na visea ai le tino tua. Ai tuuna al tino tangata. Ina ia fasia. E sangu ni ele tō ngiola. Whai tau tuisi Ioane whai mai. No tangata e pu e Yesu. Wai tau tsua Yesu. O au nei. Nana whai atu au nei ai pā u tangata i lalo. E ai e seisi e pa u whai mai o seisi o au nei. E le ai mai. O teimi lea na visea ai. Le tino tua. Au tuuna al tino tangata. Uma whaina pue. Uma whaina whianu iai. Uma whaina sasa. Uma whaina tu i whao. Le ata ato le ala al whaatanga. O whaalia mai. I te tonu al whaifta whai. Le ana whaalia le atua lo na ata. I le whiangainga tuai. Whaifta whai. O le ao. E lua ei le au liuli. Paolo ni a Israelu. O le po. E lua ei le afi whaniu tu. E mawhana whana ilo na nuu. O le atana o le alofa o le atua. Ma le awala na wia Yesu. Mai te tonu le me sili ni paia. Se o loto ai fafo. Na maliu ai Kalvario. Fafonga le upo Paulo le tisio Korinito. Awa o ia na le ilone ang sala. Na whaia le e ia maanga sala. Ea, o le sui o i tātou. O le sui o Willie. O awal tangata ang sala e tauna wati. A ua fio mai Yesu maliu Kalvario. E whai mo sui. Ina ia avea au. Mami o tonu o le atua. Whapena fo i oe. Ave Yesu masui. Na pele leo Yesu i o tātou o langa. Wana o ia to tasialo o ia ki. I le ola e FAAVAVAU. Tolu le fiafi o le sferele. Te il whaitau langa e whasi atu le maha moe. E paule nei filima te talas le ia pui pui. Le ata o lontino. A o te talaina le tispa ia le ala fou.
te whafonga. Samoa ua tatala le ala fou. I te le tau alufua I seis tangata e whaamangalo ai o wangsala. O mawhaine e alua tu sao lava. I outu le vai le whatua tua. Ma e o tua le me silina pa ia le langi. E ala I le ala fou. E peris fulva bus river. O le nei lau soe u tatou saulo te urua tu le me silina pa ia. Ono le toto Yesu I le ala fou e o lai. Whaapaina e ia mo I tatou le ia pui pui. O lona lava tino lea. O sauloto tatou. So se mea langi te iai po ai oe le alu leanga. Ai aona e talia Yesu Keriso. Salambo mal fatua tua. O mawhaina e oa tu le ala fou. Ile no whali I o le tamaa. Hapei ona tolu la sanga na wia Yesu e whaolai oe mau. Tolu fo I la sanga te tele o le whaotanga. Sisila. La sanga mua lua tolu. Teimi ina e talia Yesu. E tau ami o tonuina nana mo whaamanatu whaavave. Te saul pōl nei po le ala u leanga. A le pōl nei te fili ai. E watu lo wola e pule Yesu lo wolanga. O le pōl nei e tau ai o le tangata ami o tonu e peia o le paungtai lungo le sātauru. A le se senga o le paungta. E le toi mo se ava noe sawa e baptisa na umao ti loa. A o Tatou e ola. Foi mai Yesu mareka suluono. O le fatua tua ma papatisa ina. E faaolaina ia. O le vlasanga le alona lua. Sisila toi titi ale ai se lotu e le alanga Yesu. Foi mai lisia ia tangata ia ta Willie. O au na faaolaina le tasi iwa fitu valu. Foi tu ai alu faamatalaina. Ele mai tasi iwa fitu valu o fa fitu na local fal pui to stene Samoa ele se me fa pena a ona italia Yesu lo wolanga e ele swinga wa e salamo ile sala wa e fatu tua maustai ya Yesu na o ye te olai o yella sanga mulmuli o le ola le asole fio ma ya Yesu maliua yo Tatou tino na vale Fōringa I lona tino mātango fihe. O le amalepe ai tunga mau. Si tia mai lātou o oti o ile li. Ina ia wheiloa I mai Yesu. I le vāni monimo. Whai mai Yesu o na tātou whaatasi ai pēa lava lea. Mai ia, Ioane Sulfafa upatolo. Tolu la sanga na la asia Yesu. Tolu fo I la sanga o le whaatanga. Willie whawhele lotu. O le tofi le lotu o le ave o le TALA LELEI whaasino tangata ia Yesu ma le ala o le whaotanga ai le mwhai se lotu na whaola oe. Whafo Ioane Subono tolu. O whai atu nei mei ati au tau nei au tau maua le manuia I atau. E maua fo au tau le puapua ngai lau langi. Ai au tau lo te tele wa o manu maa lo I le lau langi. Lona wina, o Yesu lea wa fai mausui wa umana man malo ya satani. Peolana italia o yel fatu tua mal salamo o lona man malo wa e man malo ai. E peruiva fa upasulima pa fonga. Mea foi leo lo fai ai o ia Yesu ma puluvanga o le whiangainga fou o na lona maliu foi tong yola yang asala na faia o ile mua I whiangainga. E lua whiangainga te tele le tispa ia. Whiangainga e tau o le whiangainga fou, ma le whiangainga e tau o le whiangainga tuai. O le whiangainga tuai ni o si whiangainga le tua ma le nu o Israelu. Au Israelu e peia o e mau le lei nei ai le anga tae ao. E le mwhaina whaola I nai sesi. Nau mai le o le whiangainga fou, o whai Yesu ma puruvanga. O whai o ia masui o tangata. No si whiangainga leo le tua ma Yesu lo nalo. E maliu e whai al tongi ola. Ina I ola I Tatou I le ola e FAAVAVAU. Sisila I Tatou mtau puna sau ai. Whiangainga tuai ma le whiangainga fō. Maia a tamu e tau ia Yesu. E lima la sanga te tele. Aisea, e lima fo I mea fale o le
o le loto ai fafo ma le potu paia potu e sili ni paia o le ata o le langi ai le ngata i lea i le whengainga fōu e lima fo i ona la sanga o le ekalesia lima le whengainga tuai lima le whengainga fōu mai le lotu i utaia e tau i e o to toi o le whanau tau Yesu o le seed of the woman so lau whanau tu momo le ulu le ngata ai whai ulu tala anga o le ekalesia le whalinga sulua i e o to toi o le whanau pea mai statu amen le awala lana al whaatanga wa umana tāpena Yesu mo oe mau wa veai le atua ma le whiangainga no sia Yesu e a veai Yesu ma puluvanga o le tangata si se na waliu Yesu i Kalvario le atua Yesu le puluvanga ma le tangata amen a whela o so mai le lotu le kalesia le tuo le venga le tala lelei a Yesu te fafo mai o le kalesia le tua o le venga le tala lelei a Yesu na o Yesu ke riso e te olai vai o tolu mele o tupu ya o faapele satani lau lotu le mena leina e ita ma e ki ngape ala vela o lotu a ele o se lotu o e na maliu na o Yesu o te faifeau lau lotu aile mawhai lau lotu na faaola na o Yesu pauna mea o te tala ia le tala lelei a Yesu e o iai tangata ma talieina Yesu ina ia faaola inai ana mea utupu ia tatou o tatou stai a tatou lotu a ua le stai a Yesu e pereiva whapasulima ia maua i latou valauina o le tofi e faavavau o le tofi e faavavau na faaolaina ia te ai e maua i a Yesu lua whiangainga te tele whiangainga tuai ma le whiangainga fou sisilo la tu whaatasi ia whiangainga o le whiangainga tuai na mana o le tua e o si whiangainga ma Israelu e a oa o ia Israelu po o le ala tau tau mawhai le mesili e le lavalo la tau amia tonu e faaolaina ai mafuanga nana mai ai ma whaatino loa o le whiangainga lona lua i le whiangainga fou whafu mai e esel me tau le testament o le testament ke nese tau malaki ma teio tau le whalinga New Testament a lo tau tala le atua le testament al me tau le covenant o seisi upu lata whaong ne ponei o le covenant o le konkalake sainia le atua le konkalake malona alo Yesu i lona toton masaa i Kalvario ina ia e ola i le ola e faavavau la tatou mai momo mua le whainga tuai le ano sia i le atua ma Israelu e te maua na le tusi o te nome am tau pue wha so se konkalake e iei mea tau o parties a elue whaatau lau ta vale e lua nei tu o le sela e ona le ta vale ma le paia o oile whaatau ta vale o na alea o le whiangainga nana o sia e whaalangolango i lunga o le tulafono al malo le whaiai le whiangainga lea sisila i le whiangainga na o sia i le atua te nome lea o mtau pue lima o ho Yehova lo tātou atua na iosi le whiangainga mai tātou i horepa e leo tātou tamana o sia Yehova le nei whiangainga mai lātou au i tātou lava tātou ato uma ola mai nei i le aso nei na tung maule nu o le atua na api le nu o le atua le maunga Sinai ai whetalai mai le atua le maunga se ona talili le maunga fefe te ngan whea tu Mose whea tu le atua whetalai a oe a tiau ni te umato woti le atua mamana le atua le ana liutino tangata o aina o si whengainga whengainga tuai o le atua ma Israelu mai e leo tātama, e leo Aperamo ponisi, au tātoua ia na ola. Whātasi luma le mongo siona i na ua mai tula fono ale tua. Ai al whiangainga fōu, o e na osi whiangainga o le atua le tama, mai Yesu lo na alo. O whai Yesu masui
ma puluvanga o le tangata. Wa mo Timoteo rufo po lima wa to tasi le Atua to tasi le puluvanga i le Atua ma tangata o le tangata o ke riso Yesu. Melo na lua iso skonkala ke faia e ailo na faavae faia le konkala ke faataulau tavale Samoa e faalangolango le tulafono o Samoa. Wa ale ai se ele ona se situ ave tulafono o Samoa. Ai faapena fo il konkala ke faia le Atua ma Israelu e faavae i lunga o le tulafono o le Atua. Te nome lima fa po fito lufultas. Los fenenga lea na mai ai le Atua wa na tulafono e se fulu e faavae ai le o si fenenga. Ai al fenenga fo. O si fenenga le Atua ma Yesu. O sui al faavae. Samoa ele ai. O le faavae le tasi al tulafono le Atua. Ai sea faafonga ia Yesu. Luka isfuluono sulfitu. E mavaengo fiatu le langi ma le lalangi. Ai le vale sina fasi mtaitu si e tasia o le tulafono le Atua. Le so alanga lotu wale au ngal tulafono. Al faavaena o le Feagaiga. Mai le Feagaiga tuai e le fai Israelu tausi. A le wasui Yesu le Feagaiga fou. E ala Yesu. Faafonga le Ioane sulima fa pesfulu. A fai tau te tausi au polo inga. Ona tu maule o tau lo alofa. Pe ona o tausi polo inga lo tama. Ma o tu mau i lona alofa. Tausi e Yesu polo inga lo tama. Tu mau ai le alofa Yesu. O le melon tolu isos Feagaiga. Pe sos konkalake. O me tau terms. Po aia inga. Po tulanga. Pe ila ala fo il tavale. Tau il tavale lima afe. Ti posi le o le afe. Ai te iafe il masina, lima masina. Ai le fa maoni lau konkalake. O le tongia le pemengi. Na vatu le o saul tavale umilo na siu. E toso el tavale. Ai sea, o le au ngā le Feagaiga. Ai sea, o le fa maoni terms o konkalake. E fa pena fo il Feagaiga no sia le Atua ma Israelu. Sisila. Te nome sfultasi le fuona. Fauta mai o tuinati o tau luma ila senele manuia ma le malaia. O le manuia pe a fai tau te whalongo i polo inga Iova. Te nome sultasi le sufitu. O le manuia pe a fai tau te whalongo i polo inga Iova lo o tau atua. O te whai atu ai ati o tau ila senei. Whai mau te vatu i ati o tau o le manuia pe a o tau tausi polo inga i esfulu le atua. A o le malaia pe a o tau le tausia. A le balaia pe a fai tu te le whaalongo i polo inga Iova. Lo tau atua o ese le ala fai atua i ati o tau le asanei. Tau te murimuri ai atua ese o tau le iloa. Sisila o parties o e no si Feagaiga. Faavae tu la fono ale atua. Tulanga usitai ola a le usitai woti a Yesu. Sisila ile na usitai Yesu. Ana leu stai oti faavavau. E peruelima faapefea. E ui lava o ia o le alo. E le se mea whaoa o ia o le Atua. A mea sa tinga ai o ia. Na o ao ina ai o ia. Ia usi tai. O lona wina. Na o soifu ma Yesu. Na o ina Yesu e ala i tinga. E ala i mawhatianga. Ia nei loa le tinga e te ui ai. Ma o ui ai. Ina ia whai o ia. Ma sui o le tangata. Pero e lima whaupaiva. O whaato ato ina foi o ia. O na veilea o ia matupunga. Matupunga o le ola e faavavau. Ia i lato uma o e ai. Si tau mai ato. Tupunga o le ola e faavavau. Ia i lato uma e ai. Oi whaftai. Whapeau pita to Israel o ngu. Elenga te le whātua tua e whiawa ai le tua. Pe te iloa si tai le tua. Te whafonga. E iloa e moni lo whaotanga. Lena tau ami o tonu inai oe. Ina ue te lia Yesu Keriso i lo o langa. Ina ue e usi tai i le tua. Ma tausi lana tu la fono. Pele se lau pasene.
a lo loto atoa na tuina atu wa iai la le mana o le agaga paia ua o mai e le atua tu'i tonu iā te oe ua sui ai lo olaga ma o mai ai le malosi e te tupu ai asaunoa foliga iā iesu Filipi 2:7 ua faamaulalo e ia te ia uiga o ia faatasi ma le pologa ina ua faia o ia faapei o se tagata faamaulalo le atua fanau mai o le tagata ma o ina i le usita'i faato'otoina ai o ia o le puluvaga ua fai o ia mausui mai le tusi o e peri ai tatou o le faitaulaga o lē na tigā faatasi ma i tatou peitai faupoe valu nai lo o ia ua tino mai le tagata faamaulalo iā te ia ua naʻanaʻana ua o ina maliu o le maliu lea i le sataulo usita'i e o'o i le oti te fafo usita'i e o'o i le oti o le tagata e osi feagaiga ma Iesu Keriso e usita'i e o'o i le oti e le osi tagata e alualu fo'i alusau leai me na le no fatia o tu ai baptiso aua ne baptiso ina no lotu as fit sabotu tas ai sia e te sau e vai at fo i lista ngata ma i lai te tonu o le lotu ma e ma i atu ai ma oe e to e anu ai e sau ba ai sao o ia Iesu o Iesu le na lua osi whengainga le vai o le baptisonga o ia na te mai a te oele nganga pa ia e te malosi ai ma e manu malo ai ma te ilisuono fa petol valu fa fonga fetala ya to ia ila to matuati ngalo loto e o iloti ia o tono nofo pe nei ia tatou mataala fa tasi ba fa petol weva o maliu fa titi luma ona fa pa u fo ai lea matalo ma te ilisuono fa petol weva o maliu fai tia ti luma ona fa pa u fo ai le o ia matalo fa pe lo tamae a fai ma fai oka e o ai le oti fai mai Iesu lo tamae o te fa longo ia te o le oti ai a fai ma fai ona be esele ne ipu o ona ma a o le fai lo to a lo finalo te mana e tau ati a te oe peaona e talia leo pumoni e ino sia oe u ainga. Au e te ofo ai longo ainga e tau fai malanga mai. Tuli e se oe male ainga. Le masino tangata. Ni sila. Tale lua il vaveao. Kol mailex tangata. Fa mole mole wa nits so sani. Te la tu ta vale il teimele winter. Ol tama loha msionto loha masiala pepe. Tuli fafo le uso. Aisha langa wa filifili e taliele o pumoni. E lili ai sa tani a te oe. Au inae te iloai le me tau o le pumoni. Te usitai ai le atua. E ita ai sa tani. Ai le mawhai e se mea na viselo fa moe moe. Olona fa Willie fa fea na vea oe matangata o le Feagaiga. Sisila. Feagaiga tuai. Kene sulfit fa sultasi tau te perito meina foi pau o tau tino. E fai ai foi me fai longa o la tatou Feagaiga ma o tau. Fai longa o le Feagaiga ma Israelu. O le peritome. Ma fuanga na. E le peritome naini tamai taina o li. A o atu lali i le lotu pol sunako e nono foi fafo fine. Langa e le untangata o le Feagaiga. E fa longo lango lo la tau wola i tane. Feagaiga fou le te aise tane po se fine. O mai lo fine i tono farsa. O pisa e le man malama fai mai la apostolo po. Fa tali se el fale na fsile lo to lua. Fa mamla ma tu ye me ya te ot. A le tana fein tuai. O lo fale o tangata o Feagaiga. E ala il peritome fai tel tala il tispai a Mose. Sa Mose alu e la vea Israelu ai kupito. A fe melu pol tispai a fitoi male angelu al Feagaiga. Saula ange Feagaiga tu ele peritomeina al whanau tama a Mose. Vai atu te porala na wa. O le awhasioti ele angelu al whanau tama. Tango tu la se i maita maiti. Peritome FAAVAVAU.
Ato ti ei pa o le tiro ia Mose. Ai se ana tuai e fasioti le angelu. Langa o le ata e taua i le atua le Feagaiga. Faafetai le atua i le aso. O le Feagaiga fofo e mai ua le toa se tane po se fine. Ai se ua sui le auala e te ulufale ai. Tonu o le Feagaiga i o sua e 5 ua uma o na peritomeina o uma o na latu nofo ai le me nofo ai latu tangala o api. Se ia malolo ai i latu. E auala le ana vei tangata. Ma tangata o le Feagaiga. Sisile le Feagaiga fou, e al Feagaiga fou. Faofina tangata e ala i le baptisonga. O le ua tala nei o le te eise tane po se fine. Au sauni e le tua le baptisonga. E fai ma auala e te ofi ai te tonu o le Feagaiga. Pea me statu amen. E ala na i le ola e faavavau o oe o le tangata o le Feagaiga fou. Au le auala e avei o e ma tangata o le Feagaiga fou. E ala lea i le sauniga o le baptisonga. Roma i lua faapulufuiva. Ai peitai le uva ai le utei lava lea o le peritome foi wa le loto lea. O lo ila le anganga lea e le o le tusi. O lona vi inga i le mai tangata ai mai le atua. Sisila ia Yesu Matei tolu sulima. Ele te tauna baptiso Yesu o le ala nang sala. Ai se ana baptiso a Yesu. Ina ia fai o ia mapuluvanga o le Feagaiga fou. Matei tolu suluono. O baptiso ina Yesu on maliwa e lole o ia nei vai faauta wei lole nganga o le atua wa fioifo. Peisia i se lupe wo o iona lunga. En fetala i le atua faauta o lo uatali i le nei. Aisha ua papatiso ina Yesu e fai masui o i lato umalava e o mai le oti e le imaua se avano e baptiso ai. Mareko i sfuluono o le fatua tua ma papatiso ina e faaolaina ia. Tele tangana mau fatua tua e faamalia o tele fia baptiso. Pepelo. E ilo e moni lo faatanga, e moni lo fatua tua. E ala le sauniga o le baptisonga. Le fatua tua e faasalaina. Lua ai tu. Fatua tua ia Yesu fatino lo fatua tua na le baptisonga. Ale ai. Fatali o e mo le faasalanga. Pe anu fatua le iloa e sile tua in tatou lotu. Sile le tua e lupumoni. Pe ne ustai ai. Le fatua tua un baptiseina e faalaina. Au le fatua tua e faasalaina. Ioane tolu faupelima. Te liati Yesu e moni fai ati oe. A fai e le whanau se tasi i le vai maleanganga. E le mawhai o na sao o ia il malo le tua. Pau ale o fai titoa. Whaamaonia ai ua e talia le upumoni. O lona fina ngalo na e whanau le upumoni. Ia ko pomo mofa besulvalu. O lona lima o mea e a afia ele i Feagaiga. O le mea tau le ratification. E le aise kon kalake e whaia a ele i whaamawina. I le seal pe whaamau le saini le sela ma le paia. Whawhea i le Feagaiga le ana osi ma Israelu. E pe ruiva whau pesruiva. Wa umantau ina tu e Mose no umalava o polo inga uma e tusa ma le tulafono. Whafonga ona tango ai lea o ia il toto te mai povi. Ma oti ato ma le vai. Ma fulu ma moe mumu ma isopo. Wia sau ina tu ai le tusi atoa ma le nu umalava. Wa ratification. Wa whaamawina i le toto manu. Le Feagaiga le ana o sia e le atua ma Israelu. Whai atu o le toto le nei o le Feagaiga. O polo ina atu e le atua i ate o tau. Ai a Yesu, Feagaiga fou le ana o sia. Feagaiga fou na whaofina Yesu, baptisoina. Whaamawina i le toto, e le o le toto manu. A o le toto Yesu sisila. E peruaiva whapasumalua. Na ulu whatasi lava lea o iei te tonu o le mea paia. E le mal toto oti mta mai povi. A lona lava toto. Wana maua le tongi yola e faavavau. Mo i tatou. Uru fale Yesu. I le me sili na paia. E no fo ia le whamsinonga.
Ao lawa ia te ia I lona toto, na whaamau ina ai, le konkalake, no sia malon tamā, ina ia e ola I le ola e whaabau. Peres fulu iwa, peni a whau tau le sili al mamafa, o le tau I e tau ina ai, le soli le alo le tua. O le whiangainga le ana o sia le tua mal tamā, a e solia, pe te ena, whai mai le whiaunga le tua, wa e soli le alo le tua. Whai tau tusi o e skelu, whai mai wa soli sapati, wa soli ia e tangata. Whiangainga fau, a soli whiangainga fau na o sia le tua malonalo, wa e solia le alo le tua lea, na o si whiangainga ina I e ola. O pue lusului o ma wa tau le pa e ina e le toto le whiangainga, na whapa ia ina ai oia, ma ua upuleanga I le nganga o le alofa tu noa. A ua te misiam tau pule Israeli, o le anga sala e tasi, e le mwhain whamangaloina I le tua. La e malama ai I le mafuanga, o le anga sala, o le tangata e manatu mama. Ponea e fo ilo fale, a ua e te manatu mama, a e mafau fau, to e mafau fau, I le toe I tūla o tangata, pēo no o mai le oti. E le mawhai se lotu, e le mawhai se ainga, le mawhai meo leo langa, na la vea I oe, se I vanga na Yesu leana e te ena. Ma e tau le pa I ina le toto o le whiangainga. O lo nono, le whailonga o le whiangainga. E iai whailonga o lea, e soto e tolu tasi wa sulfitu. O le whailonga le FAAVAVAU ia tiau a tonga mal whanaunga Israelu. Le al whailonga. Wa o aso e ono na whai ova le langi ma le lau langi, a o le aso fitu na ia malolo ai, ma mapu ai. Whenga tuai o le whailonga lea, o le covenant, e tau tusia e soto e toltasi, o le perpetual covenant, po o le whiangainga e FAAVAVAU. E le ngata o le whiangainga ma Israelu, a o le whiangainga e FAAVAVAU, ma Israelu whaleanganga. Le aso na whenwhenga, o le aso fitu, e le o le aso mōmua. Le aso mōmua le whailonga nā le manu whiai, o le whailonga a Satani. Alo iei whanau o le tua le tausia sā, le wo le te me wala, o le tua o ese. Le anga tau te oti ai. O ai I la tau ie o si whengainga, I whengainga fōlea, whai mai o tangata Israelu. Whesa uele upu Israelu. E sau I le whinaunga ma le tauvinga ai a kopo ma le angelu. Whawhanga. Wa level po wala talata le au. Whai mai le angelu tu mai au te aru. A ni iwa I loa ai. E ia kopo. Ina ua pai le angelu I lona vai ma se e lona a au. Na I lolo le Peteru e le stangata ola. Le angelu I ova le la te finau. Mai lu Peteru o te le tu ua o e alu. Se e whamanuia mai a tau. Mai lo le angelu. E le toi ngō o ia Iakopo. Tu si while ngō Iakopo. O le whaitonga fiti. O le pepelo. E le toi ngō o ia Iakopo. Ale ai ngō o ia Israelu. Wha peo se li. We whinau le tua. A tōm tangata. Mau e manu malo. Le ungo sauninga nei, I le te fo il fale o oia o Iakopo, pe te fo il fale o avea oia o Israelu. Israelu fale anganga. O le manu malo e maua e ia mea uma, fale ngai lau tasi fufitu. Israelu na fale anganga. O le manu malo e maua e ia mea uma e whai au mo nā tua, e whai fo o ia mo ua tali. Tale tia e tolu fo pelu suiva whafonga. A whai fo i o ke riso o tau, e moni o le whanau o tau a Aperamo, e tusa fo I male mea na faaolaina. Pamai te stangata Willie, o le sapati e mo Israelu tino, e le mo Tatou. Whatu uso, o le taimi e te papatiso aima e talia Yesu, wa tau oe o le atali o Aperamo. E te le sao I le langi, pe ale avea oe ma Israelu. Wa iai le whailonga le atua, whailonga e FAAVAVAU le perpetual covenant, o sia le atua ma Israelu tino,
ma Israelu la le anganga. O le alfailonga, whenga tuai sapati as fitu. Failonga le tua, ai alwhenga fo, Samoa ele suia. Ele suia. Ai sea wa tausia e lalangi la sa, o le failonga Roma pope. Foi mai le upal spei wa avel tarako le pule le manfe ai. Pule la Roma pope na ia suia i mea pa ia le tua. Le ustai uma ia lot protsano. Alo ia whanau le tua i tonu lot pope. Lo ia whanau le tua i lotu ese. Ao na la tu malmalama la te le fefe e tu mo le tua. Si le fam telanga spei. Yesu le aso na elweli lotu. Lo fale lea o ia su nako i la sapati. O lana masani lea tu ilunga e faitau. O le masani e Yesu au le sapati po le stonai. E alu le lotu. Te whawha mai? Ana i nei Yesu e le alu se lotu i se sa. Ana i nei Yesu e alu le lotu i la sapati. Mo tātou asu fitu e le alu atu i la lovai alau tau si la so ese. Ai sau le mele usi tai le tua o le asu fitu o le sapati. I te sifia atou whau mai la ale a faapefea. Le pēr no whai atu, ana tau loa le lo loto le alofa lea batuai. E filifili le oe. Ba ia i loe oe a e oti a oe, we e ustai le lotu, ai te le ustai le upua le tua. Se alme tau ai au e utau luka e ono wha ono. Le li ie, ai tau te le whaia mea o te whai atu ai. O fiu Yesu, te ngata ala langa Yesu, ai whai alme whai atu ai lana lotu. Tau te le tātou i halala mai, ti ngana e loa, o le aso saa, o le whailonga ale manwhi ai o le whailonga al tarako, ai umae toi alua pese i lau lotu. Ai sea, e le mawalunga Yesu, e mawalunga lau lotu. A o le whanau o le atua, e le fefe o le taimi e whalongo ai, e le mwhai se mea na waoa. Tau mo le atua, e ustai le atua. Palinga sulvalfo pre wha. O la unga o ia, o la unga foi o ia ngā luenga le sulvalfo pre wha. O la unga foi il sunako i lea sapati, ma lea sapati. Pulu nau nau ati ai teia atoma eleni. Wa umana maliu Yesu a fio le langi. Ai le tausi ai lau apostolo le sapati asfitu. Tolu se lau tau sanga, fata a ofi maila sai tono lo kirisiano, e le pule Roma pope. Au tispa ia atoma il kenese tau falinga, e tasi ale aso, sapati asfitu le failonga ale atua. Fafonga le peru o mtau pe fa, alon fe pe iwa. Watuina mai pea le malo longa fa sapati, mo le lotu asfitu, le ai. E le se fe au le asfitu, sapati, ta saua nafi. Ai o le asu sapati, mo tangata o le atua. Sa mol mafuanga na, e sa o alfe au. Langa o lai o te telitonu ta ele o loto. O lai e whanau o le atua lai tausia sai lotu ese. A le wo o le taimi o wala au ailo le atua lo nu ue, i o tau o ese mai. Ai se au fa sapati ai, o le upu e leni lai i ai tispa ia, o le sapatismos. E lua u Britania e fa liu i ai, Sabbath rest, po le Sabbath observance. Watuina mai pea le malo longo le sapati, po watuina mai pea le tausinga o le sapati, mo tangata o le atua. Po lai te tausia le sai le so, pe tausia o le fatununga al pope, po le fatununga al lotu asfitu. A oe o le tangata o le atua e te ustai le upo le atua. Nanga o le sapati asfitu, tu ina mai e le atua, mo one tangata. Sapati asfitu o le failonga i le vao le atua mo one tangata. Pei tau i ele skelu e luas fulu, fa luas fulu. Ia o tau tausia o sapati e fai ma failonga, le va o au mautou, tau te loai o Iova lo tau atua. Roma i lua lusulvalu. Wa ele o le iuteia le o vaia. Ele o le pepitome foi le o vaia el tino.
peitai fa pelusuiva o le vai o le yutai ala valea o le peritome foi wa le loto o lo ilale anganga e le o ilal tusi lo na viinga le mai tangata ai mai le tua te sisile le peris fulu fa pesulono al feagaiga lenei o te faia ma le aiga o Israelu pe ama vai atu ia aso o aso na aso Israelu le feagaiga tuai ua mavae o aso o le feagaiga na o sia na tusi papamaa tu i totonu o le ato laau i le mesili na paia o le malumalu faamai le tua a mavae atu na aso o lo fetalai mai le alii ou te tuina atu au tulafono yo latou mafaufau ma ou tusia yo latou loto o lea le mea lau tusia le agaga paia poloiga sefulu ei ai ma le sapati o aso e ono i tegalo ai a o le aso fitu le mea e fitu iai aso i so se mea o lalolagi e te alu i ai sapati na le tua faailoga o tusia i le mafaufau o le tagata mea na le fai mai ia e mana tua ai sea te mana tua i lo fai ai mea na le fai mai faamau faailoga i le moaulu fanau le tua faaliga i fitu al failonga al man feai failonga i me lu le moaulu po le 5 taumtau ai sea moaulu o le teltonu iai taumatau o le ustai iai pe ua e loa se ai te ustai iai failonga o le 5 taumtau pe te asofitu pe te lotu pope po le arengo lotu te tuina atu au te la fono i o latou mafaufau ma utusia i o latou loto e faiau ma o latou atua fai latou ma unuu te vai atu le whaau isi o tātou. Samoa, tau te lei o mai fuel pō nei. Tai mai o tau ele ngana pa ia. Langa i te tonu le ta ele o tau loto, tau te alolofa moni i le tua. Tu le ava noi le ngana pa ia. Tau tala tuai o lana upu lea. Ele se upo se lotu po se tangata. Lua al korinito e tolu fau pa tolu. Lo whaalia o tau le tusi a kiriso. O saunia e mātou ele itusi e vai tusi a le anganga o le tua soifua o le tusi e papatusi maa pe o whengi tuai a papatusi o le loto i seia ono lufu lua sisile me tupu i langi fōa le masina ftawa aia i seia ono fai pe lufu lua la mata mai wa pe ona tu mau yo lumo langi fōu ma la langi fōu te whaia whetalai mai ai ova e whapean tu mau au tu whanau malo o tau ingoa, le ingoa Israelu, whapeo se li iwa e whinau le tua, mau e manu malo. Tu mau au tau whanau, malo o tau ingoa, whapelu tonu, o lea masina, whata avaia, ma lea masina, whato avaia, o lea sapati, ma lea sapati, e o maitanga ta malava, e ifo mai o luma, whetalai mai ai ova. Sau al fofoanga, sau le so, tau al lolang fo. O fai longa le tua le mfain sui. Si le foi tatou le fasolonga o sapati o le tua. Sau ai fofoanga. Fa maunia il manai e soto e suono. Tu sia i papama il maungo sinai. A fio mai e suona tausia. Luka e fasolo la masani alu sunako le sapati. No o mai le tasilima valulo. Na tia ia ia se fulu al kalena ona ua sao al kalena i lo tau ona ele tol se lau ona 5 mal 4 aso ele Atua lelei a o so le la il tame sanga lo lang ona tulai mai le o le popengo ia Krikorian sapu le lo lang i le taibi man tu foi mai 5 tol valu tas fitu i van fatuina al kalena tau le Krikorian calendar e sisila aso fao topa o le stofi. Ai aso farele, e se so ai, o aso se fulu 5. Sa tau na aso 5. A o tia i aso se fulu, ne i toi paleni il kalena, ma le tau, fa peo na sau ai. E sau ai na o mai le so, e le mfaina toi suia. Willie, ai fa fela le lo tu asfitu leo tau sia sa, ono le swing al kalena il tasi 5, tasi valu i valua. Kalena le na sui. Si le voi tatou il men tupu.
o le tasi valu I valua a se whaiu lai o le aso le malolo sa tonga Amerika. Na filifili leo mali toa o le asui e le laina. La asui le laina e ave le laina I talatu o savai. Ina ia taimi whaatasi U polo tutuila. Le hanga sa ngā ioi whaatasi U polo ma Amerika. A leo o mai le lua hafe sfutasi, a stolu sfulu te sema. Wa ngā ioi whaatasi New Zealand ma, ona manatu leo tuila epa, o le atu e whaafo I ale deadline, I le mele ana iai I le tasi valu I valua. A leo tui sisil, old deadline, sui o tasi Samoa ma Amerika. Toe sui e tuila epa, le fo o toe vā Samoa ma tutuila. E nei ase me o le aso le ana whaapopo e tasi. Tasi valu I valua as far you lai, nana tal sfulua il pole songofua, o toe pole sa sfulua. Fa popo le aso. Ale aso tolu sfulua te sema, lua afe sfultasi. Na talo le sfulua il pole stofi, te ia uoso se fulua il pole sfarele. O le aso na fa popo I leo toe to ese I, o leo toe fo I ale ka lela, I le mea na saua I le amatanga. Toe fo I ale mea na saua ai. Ai o ai fua I si tausile a sa. You know, o tau whai hatu o lotu as fitu lehi la vaia. Whaalewe tātou e tau lale lotu fia tau ai lo I baal tanatu. Samoa ele o lau lotu e oti. O oe maluto o lua malau whanau. Mal whiau lea vatu. Te le whaaleanga I se lotu. Sai lo motu e whaaleanga se lotu. Au te le fefe tau le mea moni. Ai sea, ia faaolaina lo ua tunu I le ola e FAAVAVAU. Luka I suluono su fitu vafonga. Ma vai ngofie le langi ma lau langi. Ele ma vai sina fasi mtai tusi e tasi. O le tulafono e le tua. Le atana le tulafono. Se fulu ona pou. Pui pui ai ainga. Pui pui ai lotu. Pui pui ai falefai ngā ruenga. Pui pui ai tangata. Se mei nā matangofia I le tangata ngoi nei. Saua paka lau tāwale ma lau ki te le pole. Tongi atu lau ole ti lunga na foe te la tualai ai. Sauni ai le tuan tulafono esfulu. Pui pui ai whanau tangata. Peitai. Ua langa lotu wale au ngā aisea ua lotu satani. Lau mai el polo inga e wha. Tasi lea tulafono esfulu. Ie mantua lea sa pati faapefea. Tui satani. Sili atu le iwa su 5% o lalangi. Tau sila sa. Ua pū ai le pā. Sisili. O le mea pū ai le pā. O le mea nai vela ai taunga. Ma fuanga e whalongo so mai o tau sa pati. Whalongo o te tolo ani nai mea ilo loto. Le anga o le pā na le atua lan. Pā pui pui elan whanau. O sui e satani. O e te tupu mai ati o Isai e 5 fulua. La tu te atia e mea na whaatafuna ina. Mai ana mua. Balau e le tua tangata. Mai le lotu, ma le lotu. Toi atia e. Sa pati o le tua. Whatu ina whaavai o le atu pulanga. Ma le atu pulanga. E ngoai oe o le atia e solo. O le whaola I mga ala. I mea no nofo ai. Balau na le tua o le toi whiau. Toi atia e mea pa ia le tua o soli pala e tangata I lalo. Le pū le pā, 5 selauwe tolu tila mo. Pa mai le tua ia Israelu no usa ilia I la tūs tangata. Na te atina el pā ma tū le mea ule pitia I uluma molno. Ina ia ule whaumatia ai. Au tele I maua. Ai ale so. Ma te maua ia te oise tasi. E tū e toi atia el pā. A whai e te liu e selo vai sapati. Ai le whai alo lava loto I lo sama e te ua sapati o le aso fia. Whai mai le tua o le aso ua sa ia Iova. Ua mamalu. Ma e wha mamalu I ai. Lo e le whai au lava mio lo le mawailo la fia. Ma e le tautala I au lava upu. E le se lotu na wha sa ina le tausinga o sapati. O le atua. Aisea, langa o le aso o le atua, e le se aso o lotu.
e fia lava le ia Iova faatiitia ia te o ilunga o mea maululunga o lalolagi te faga ia te o tofi ia kopo lou tamā te talai mai fofoga o Iova mana o le tu e faamanuia tagata o e lē fefe e tu e toe atia el pā mafuanga o le so ma nei po ma la ke fa pu lima fa auta o te auina atu ia te o Elia el profeta ale yo mai le aso yo vai sili male matautia o le tuspa ia e fa lua fa tolu na fa taunuina na fa taunu e Ioane o ia o le Elia peitai fa taunuina Ioane e sauni ai le ala i le fio mo mai Yesu ele se aso matautia le tūlai mai Ioane e tāpena. Al malaki fai mai, e toe sau Elia, au le io le aso io vai sili male matautia, le aso le afio mai ai Yesu. Le ale winga lupo e toe sau Elia, luka momofa basufitu, fa fonga lupo le tua. E mua atu o io na luma male loto Elia, malona fa malosi, e sau ni ale nuu e fa tawina mo le nuu. Mai testangata ia tau Willie, e tele fefe tau lotu nei e. Fasioti o e sesi. Fato te fefe o awa al tangata ola. O tūlo e la ungal te spai au tele toi loa stangata po se lotu. Pau al meo te iloina, o lo ua tunu e faaolaina i le ola e FAAVAVAU. E mai le tua e toi au mai e le tua e le taimi whaeiwa ale e fio mai Yesu. Toi au mai le fe au Elia, o le fe au tu sao. Pe talia pe le talia ai fai ma moli maul fa na o tangata o Lona fiti o me mulmuli o le fatu mawina terms ye fitu po o me fitu tono sos con kalake fa pe fean fa mauniel con kalake fa pe fean fatu mawina fe ngainga tuai sa pa ko kai lua fa po fa uta o le fa feteina le ele tonu lona loto i te tonu ia te ia. Te o tele tātou nei whalongo i whiau, e whale tonu lo loto, langa e whewhete, e whamawalunga lo loto i le upua le tua, e le tonu lalau whiwhiringa. Ao le wami o tonu, e ola ia i lona whātua tua. Whātua mawina i whātua tua. Whawhea le whengainga fō, whapewhea le whātua mawina, whātua mawina fo i whātua tua. Ioane ono whawhitu. E moni o whaiati atou o le whātua tua mai a te au Yesu. Whātua tua el pulvanga. Ua ia te ia le ola e FAAVAVAU. Le mwhai se lotu te whātua tua ei te oti ai. Ai te whātua tua ia Yesu. Na o ia na maliu mo oe. E peru es fulu tolu fitu ai tui titi ti leva. O no o mai leo le maliu mai. E le whātua ai mai lava. Whanati mai whiau. Langa walata le fio mai. Ai le umana ave le whiau. Lo iei whanau le tua i lotu ese. E au ina ia whalongo le whiau. E peris fulu wa tolu wanu. Ai ola le ami o tonu le whatua tua. Ilma lea atu muli. E le fia lava lo loto. Ia te ia. O po tolu iwa. Au i tātou ele ni e tu muli le malaia. Ai whātua tua e ola ili anganga. Whanau ele tua, e osi whengainga mai Yesu le vai al baptisonga, e le ni tangata tu muli. Sisila Samoa i whengainga te tele e lua. Whengainga tuai, no osi whengainga le tua ma Israelu, e le mawhaina tausia. Whengainga fau osi whengainga le tua ma Yesu, wa vea Yesu ma pulvanga, ma sui, Fafonga il molmau tusi o Corinito. Whengainga tuai a whai sa whapel ma malu sa uninga no mai ailoti. Lau mai, tula fono il maungo sina. Ele matua sili el mamat. O le sa uninga. O mai aile nganga. Whengainga fo. A whai sa ma malu. Le mea e whaumatia e matua sili le ma malu o le mea e tu mau. Le alme tu mau e peris fulu sugono. Whengainga nei o te whaia malainga o Israelu pe ama vai atu i aso. O lo whetalai mai ai ova. O te tuina atu au tu la fono i o lato mafau fau. Ma o tu sia i o lato loto. E whai au mo lato tua. Whai lato mo no. Leo singa whengainga. Ele o le loto.
a le osi ngā Feagaiga. Ua e taliaina Iesu, e taliaina le pumoni. Na lua osi Feagaiga ai lea ma Iesu, o iolo i ele ki o le ola e FAAVAVAU. O ala tu anga sala fo i mo ala tu sol tu la fono. Pe a o neus Feagaiga fa mai le tua o te le toe mana tua lava. Ioane 5 sutasi, o le nei fo i le mau, fo ina mai a ele tua ia te tatou le ola e FAAVAVAU. It's yours. Tu mai ele tua. A feo iai, o le ola lava lea wa ilo na alo. Langa o Iesu le pulvanga. Ioane 5 fo pusfulua. O le wa ia te ia le alo, o ia te ia le ola. Ele o ia te ia le alo le tua. Ele o ia te ia le ola. Samoa ele o le lotu. A o Iesu. Ua e taliaina ma e ustai le upu le tua. Le a fuaina e os Feagaiga. Sisi tātou le Feagaiga fō. Me mua, o le Feagaiga tuai, o lea o le te au ngā. Ai whai mai na maliu Iesu, e le ngata mo le Feagaiga fō, ai kawa ai tangata i Feagaiga tuai. O ia o le tamai mā moe le tua na whasia. O nā alea. Sori tu la fono a Israelu, e le mawhaina mā ngalo ai. Ana maliu lo leo Iesu o le Feagaiga fō. Mā ngalo ai lātou, ma tātou. Whasa taurina whātasi mā o mkeriso. Au te le toi ola. Au keriso lo ola i te tonu i a tau. Le ola fō te ola i neil tino te ola i lava il whātua tua i le alo le tua. Le nā lofa mai a tau. Ma fō ina mai o ia e whai mo o sui. O tātou ola i le whātua tua i le alo na maliu mo i tātou. Ia kopo mo muas fulvalu o Lona fina ngalo. Na whanau i tātou le pumoni. Pawal mena e te paputiso ai. Ua e taliaina le pumoni o Iesu. Ua e taliaina le fionga le tua. Ua e taliaina le tulafono le tua. Samoa fauta. O si Feagaiga le tua malonalo e ala i Feagaiga fou. Na sainia i Kalevaria le toto masao le alo i totas. Ina i e ola malau whanau. Tolu tupua le tunu. Tupua o tapu inga. Teli tanga te susunu le afi. E pele le na lotu e le pele le tua malana upu. Tupuanga. O le matua inga na tu ai le lotu. O le matua inga whaia le lotu. Mai te sia tau o lo tua a sa missionare i New Guinea tau sanga o mawai. Samoa e te le tueva ai tua. Aisea, e tai to tasil tangata matali le tua. Fai mai na whaapale le tua i ona Paul Valea. Wha masino le tua tātou tua i le malmalama na iai. A o le so, wa tupu le malmalama o le TALA LELEI. Wha masino i nai o e le tua. Tu ina nau o le o langa. Mai te tangata ia te Willie, e tangana o baptiso au te ulaula pia lara. O lo tino le malu o le anganga pa ia. O wha pa ia ina mo le tua. E tau le malu po le falsa. E fio ai le anganga pa ia. Le aso manatu le tau e la te la tu lotu po le sa po le sapat. Ai te watu la tafu mai tafu na i wha asu le falsa. Alau mena e whai pa au laula. Lai mi biti ton mo fa asu malu o le tua. Na va veilena e kensa mai uma. Na i te talo ho ile le tua e fa mai le tua. Me na i te maua i lo fa longta. Amen. O le halau tau mo lo fa tanga il pone. Se ala ngal tangata na te maua le langi uma. Ai mau na ola. Tu puo tapu inga. Fe tala Iesu e tulia o tau sunako. E o lava le asa manatu ai sena te fasioti a te o tau. Wana whaia si tau langa i le tua. E whaia fo i la tau ia mea i a te o tau. O ala tau te le i loa re tamaa. E ni se tātou alo nofo mai. A e uile vai baptiso e tulia e malo ainga. E ino sia o e tangata. O e poto e to e valea. La lau tau o le whaotanga.
tofia e silia te oe upu tangata i lo Yesu na maliu mo oe. Ro mai valu fa pu fitu awa o le loto i l'altino, tu ina nau altino, o le ita le i le atua, awa e le usistai tu la fono le atua, e le ma fai fo iai. Umantu sia, tangata ita i le atua, e loto il tino. Ma mai lau fai feau, le se me o iai, tu la mea nal fea ngai ngatuai. Ma na o le tua te ua tia te oe, e le loto il tino o lo wita le i le atua, e le usistai, il tu la fono le atua. Ona toi polili mai ale a fauma, e le ma fai fo iai. Fava yaso e falongo ai umai tu elu te usile sa ai sea langa te ita i le tua e silia te ele i tulitino i lo le tua fa fea tupuanga matua na ola mai ai a fai sau se tasi a tau ai le ino ilon tamama il tinama le avama il whanau usum tua whawhine o lava ilo na ola e le ma fai na fai mo so e lei se me silina la talata il tangata e o malona tamama lon tina whanau mai ai. Mai il polo inga e lima i e ava i lo tamama lon tina. Ai ao lon tu whatasi mai Yesu e matua maua lunga lo walofa i a Yesu e pe e te ino i lo ainga. Wai sau se tasi a whai sau se tasi a te au e le ino lo tamama il tinama le avama il whanau mauso. Tua whawhine o lava ilo na ola, e me whain mo so. Luka sulfa, lu sulfitu whafonga ia Isu. Se le avelona sa tauro ma le muli mai atia, e le me whain o ia mo so. Tana te whasili meo leo langa. Luka sulfa tolu, whapea foi so o tau e le la fwa ia na me uma, e le me whain o ia mo so. Po nei Samoa, o le po le filfilinga. Whawai aso e whalongo. Fe au le po nei Samoa, na o Yesu e te olai. E le ngata na o Yesu e te olai, a o ia le pulvanga. Wo si whenga inga malo tama, e maliu e whai mo sui, ina ia vei tātou mami a tonu le tu. Wa fio Yesu le nangi o tu ina mai le tispa ia o lana fionga e vea ma la mepa e bubu le mepa un sa a vea ma ta iala i o tau soi fua mo tātou o mai ele tua le fea muli fe talai e Yesu e tala ina foi le nei tale e fai ma moli mau ino uma o na o mai ai lea o le ngata anga e fe au e alu lunga fonga ele po neiro e falongo ai laulava ngana po neiro o alu e tunu e sese umol langa ia la tu ngana o le toi fe au muli ele tu o alu TV e alu internet no lo ye vala o le tu mo lo no e o tu e se ia te ia tasi afsi o ai te stai polo inga tangata pe te ustai il polo inga le tu. O le aso sa o le polo inga tangata. O le alau whanoi ala ina e tau sia sa o le polo inga tangata. O le whamau whailonga al manwhi ai. O le whailonga satani. Aso fitu o tuspa ia e le se aso se lotu o le aso Yesu. Lana masani e alu sunako e le aso sapati. Mate Yesu loa mai o se le au ia te au ese. E le stanga te nofo i lunga se pā. A le tūmo Yesu e te tūmo satani. O nero wala o Yesu lana whanau. A wala o Yesu po nei mai whalonga lese. Te mangata ai fisilia e o e loloto. Matau e loa le tau. Tau whatau inai o e le alo e totasi. A le alau tau te whatau inai lo whautanga. O umana whatau ina i Calvario. Maofo mai hati o e.
Yesu ila na whana. O le ale lotu e te lotu ai. Lo lui mai le tua li le wheau. Le e fui le tua. Ma o si whengainga ma Yesu Kiriso. Ma e taliaina le whailonga le tua. Vea oe matangata le whengainga fau. Tu sia le loi, tu sia le la. Na e talia le upumoni. O le fina ngalo leo le tua. Na e talia le vala au, muli muli. Lo nue. E auto e se a te ia. Nei fata sia auto i anang sala. Nei tō sia auto i ona mala. O sau whea muli. Te le lope toi mua se avanoi te toi whalongo ai. Ale o ntulai mai tula fono malo mosi al malo. Whaasai se si on toi launga ina le whanau. Paul nei olo e whalongo sa loto. Po e te filifili ai. Na langa le tua lo nue. Iau tō e se a te ia. Nei whate si au tau i ana sala. Tō si au tau i ana mala. O la tele aso e fio mai a Yesu. Mai tu si o peru o toi titi lava. O na fio mai lea o le amaliu mai e le whatu ai lava. Nā le lua tamunga. O e na o si whengainga mai Yesu o le ola e whawau. Matua tua nei whaatali ai wa whimai. O le afi e FAAVAVAU. Whaamatia ai la tu umana le talia TALA LELEI. Tala Yesu o le whaatua tua ma baptisoina e faaolaina ia. Ao le whaatua tua e faasalaina ia. Samoa lo tofina. Ai pa ia. Ele to yese oti po se roi pantai maninga. Ai fie whawha. Ele maliu se rotu mo e nao Yesu Kiriso. Le hen whalava au I Karbario. Ina ie ola manu waina. Te to fie nisi tūra I mo Yesu pone. Tu whatasi maa. Te tu hoi au pone. Na le se noa Yesu e le iso whamoe moe. Walau Yesu pune. Ta mati na uso tu fine. Atalia fine a wala au Yesu lo loto. Sila Yesu lo no whanga. Ele ilo se mea. Malau tali le tua. Lo matu ta mai o ile langi. Matu tele tula il pone o no se lotu postangata. Au mātou tūla I pōle nei ono oe Yesu. Mare whengainga na e o sia malota mā. Ina ia mātou ola I le ola e whaavau. Whai e se tasi lo alala pe lalo. E lofa le tua o vea mātou lotu mā mātou tapuinga. Ma mea o whamaa ai o mātou lotu ina uru. E lofa si tia I ate oe. Se langona ina mawhana whana o loa lofa. Ori ai lau whaotanga. E vi yellow swafa Yesu pōnei. E vi yellow swafa e FAAVAVAU e whawau lava. Amen.